Maske Guarda Jestaun Munisípiu Dili ho PNTL abandona atividade negósiu iha fatin públiku, hanesan iha trotoar leten, maibé vendedores sira kontinua fa'an nafatin sira-nia sasán iha estrada públiku. Tuir vendedores sira, durante ne'e sira fa'an sasán iha merkadu Manleu, maibé la folin, nune'e sira deside fa'an iha estrada públiku, tanba konsumidores barak liu. Fatin ne'ebé ke ami atu bá hanesan buka ami-nia moris ne'e, la iha duni, entaun ami buka ami-nia moris ne'e, tenke ser pasiénsia, ami tau duni iha estrada ne'e, para fó estrada sira bele mai tau matan katak dehan fó fatin iha ami katak dehan, oi, sira ne'e bá fa'an iha fatin ida ne'ebé ke iha susesu. Bá tiha iha ne'ebá sira dehan di'ak hela. Agora ami bá fali la di'ak nafatin. Ami-nia hakarak maka fa'an gerobak. Sira be atu bá hola sasán iha ne'ebá ne'e husi dook labele to'o iha ne'ebá. Ne'e tanba ita hodi mai besik sira be tama iha uma leet-leet sira to'o odamatan ne'e sira. Halo, ya, dor ba suba. Sira buat kali, hasai uitoan-uitoan, dor mai. Tuir observasaun GMN, fatin hirak ne'ebé kontinua nakonu ho vendedores mak hanesan Rotunda Comoro, eis Merkadu Comoro, LM Loi no seluk tan. Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN.